Kedua,
Nagnakig na. Opo. Ay, naulan. Opo. Pati pa? Okay na? Opo. Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan, asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibok. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat.
for Mercury Drug anniversary kan Mercury Drug Ayala Malls, Legazpi Branch. Pasasalamat ni Gemma Nakama and family for all the guidance, good health, safety, and blessings received ni Marites Baco. Pasasalamat man ni Jaisel Liantos, Cansales family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Mr. and Mrs. Alberto Homo and family, asin ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano and family. Espesyal na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, to pass the civil engineering licensure exam this March 2026, ni Christine Ashley B. Cabaluna. Special na kahagadan for Dr. Gales successful diplomate exam kan Jacob family, as in special intention for taking NCLEX exam of Elswin. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, ki Froilan, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Lourdes and All Souls, ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, ki Eduardo kan Mendoza family, ki Julie ni Sonia Serrano, ki Lorenzo and Aida ni Malue, ki Henry ni Adelia Umbao, ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Yihino, Andrew Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kan Asupardo and Cantara family, ki Rosendo Sr. as in Felicitas, kan Esquivel family, ki Armando Jr., ni Marmolin and Serrano family, Danilo and Lilia, ni Leo and Cynthia Ramos, ki Regina, ni Leo and Cynthia Ramos, ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family, asin ki Juan and Graciana, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano and family.
Sa liwat, Diyos maray na aga po. Ngunyan, iyo an ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Magtirindog po. Good morning. Good morning to Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ikaduwang Domingo na po kita kan Kwaresma. Madadangog niya to ngunyan an istorya kan transfigurasyon kan satuyang kagurangnan. Prefigurasyon o pagpahiling in advance kan sa iyang kamurawayan, tanganing ining eksperyensyang ini maging giya, inspirasyon para sa iyang mga disipulos. Asin sa lambang saro sa tuya, minsan kay puhan niya to mag-atubang nin mga pagbalo, nin kulog, ta sa likod kay ini gabos, igwanin nagahalat na kamurawayan, asin kapangganahan. At the end of every tunnel, there is the light waiting for us. Sa tahaw, kan pagsakit, pagtios, asin kagadanan kan sa tuyang kagurangnan, yaonan sa iyang kapangganahan, an sa iyang resurrection. Ngunyan midbidon tapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay, dadaing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos, nagtugon ka sa mo, na hinanyugon an padangat mong aki. Pagkanigo ang an puso mi, pabasugon kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, mag-ugma kaming magmansay, kan sa imong kamurawayan. Huli, kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan na Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pag-apod kan Diyos ki Abram na maghali sa iyang dagang iniirokan. Asin, magpasiring sa lugar na ipapahiling kan Diyos sa iya. Ang simbag ni Abram, gawi nin may hararom na pagtubod, asin pagkuyog sa Diyos. Nagtubod siya sa promesa kan Diyos, dawa dai niya aram kung ano ang mangyayari, ngapit.
iniimbitaran kita na maghurop-hurop kan sa satuyang pagsunod sa pangapudan kan Dios. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Henesis. Tinaramanin kagurangnan si Abram. Bayaan mo ang sa imong daga, ang sa imong mga kadugo, asin an harong kan sa imong ama, dangan magduman ka sa dagang ipapahiling ko sa imo. Gigibuhan ta kang sarong dakulang nasyon. Bibendisyonan ta ka, asin gigibuhon kong bantog an sa imong ngaran, tanganing ika maging sarong bendisyon. Bibendisyonan ko ang mga mabendisyon sa imo, asin isusumpa ko ang mga masumpa sa imo. Sa paagi mo, bibendisyonan ko man ang gabos na nasyon sa daga. Kaya kan 75 na ang edad ni Abram, binayaan niya ang Haran, susog sa itinaram sa iya kan kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Huli tatotoo ang mga tataramon nin kagurangnan, ang gabos niyang gibo masasarigan, ang kagurangnan na mumuot sa katanosan asin sa ustisya, ang daga panukandanay niyang pagkamuot. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Binabantayanin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. Iliniligtas niya sinda sa kagadanan, sa panahonin gutom sinda sa iyang binubuhay. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. An samong kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang samong kalasag asin tabang, mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot kagurangnan, mantang ika ang samong linalaoman. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, tinatarama ni San Pablo si Timoteo na dai masupog kang pagtios ninhuli sa Ebanghelyo. Pinapagurumdum niya kita na ang pangapudan hali sa grasya kan mahal na Diyos, bako hali sa satuyang sadiring kakayahan. Huli ki Kristo na daog ang kagadanan asin nagdaraning buhay asin paglaom. Sinasadol kita na maging dayupot asin maisog na isabuhay ang Kristiyanong misyon. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga namumutan, kaya dai ka masupog na magpatutuo para sa satong kagurangnan. Dai mo man ako ikasupog, ako na nabibilanggo para sa iya. Kundi akoon mo ang sa imong kabtang sa mga kasakitan, dahil kan marahay na bareta, sa tabang kan kapangyarihan nin Diyos. Ilinigtas niya kita sa kainapod, tanganing maging sa diri niya, bakong huli kan ginibota, kundi huli sa sadiri niyang katuyuhan, asin biyaya. Ang biyayang ini itinaon niya sa tuki Kristo Jesus, bago magpuon ang panahon, alagad, ipinahayag na ngunyan sa to, huli kan pag-abot kan sa tong pararigtas na si Kristo Jesus. Dinaog niya ang kapangyarihanin kagadanan, sa paagi kan marahay na bareta, ipinahayag niya ang buhay na daing katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Sako tataramonin kirarainan yogon ko tataramonin buhay kasinin kagayon ng pagtubod pagkamot magayonon mahamison tataramonin buhay
pagayunon, mahamison, ataramon buhay. Ang kaguranan, mapa sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihis nin anom na aldaw, ipinag-iba na Jesus si Pedro sa kaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kan ito na sinda, nahiling nindang naliwat si Jesus, nagliliwanag siring sa aldaw ang lalawgon niya, asin nagkintab sa kaputian an sa iyang gubing. Dangan, nahiling ninda si Moises asin si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro, kay Jesus, kakurangnan, marhay na uya kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi, saro sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias. Nagtataram pa siya, kan lindungan sinda nin maliwanag na panganuron, dangan sarong tingog hali sa panganuron nagsabi, ini an aki kong namumutan na ikinakaugma kong gayo, dangugan nindo siya. Kan madangog ini kan mga disipulo, nagdapa sinda sa takot. Alagad dinulok sinda ni Jesus, dinutaan sa kasinabihan, tumindog kamo, dai kamo matakot. Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling kundi si Jesus sana. Mantang naglulugsot, sinda sa bukid, pinagbutan sinda ni Jesus, dai nindo ipang-usip sa kiisay man, ang nahiling nindo sa kunan aki nintawo, mabuhay diwat. Mga tugang marhay na barata kan kakurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Good morning po. Good morning, Father. Pakigreet daw an sa tuyang mga kataid with a sweet smile. Good morning. Ang istorya, sabi ko kasubago, every second Sunday of Lent, kung first Sunday of Lent, we usually hear about the temptations of Christ. Pag second Sunday, ang ebanghelyo manunungod sa iyang transfigurasyon. Pagpahiling in advance kan sa iyang kamurawayan. Sabi ko nga ni, kay puhan ining gibuhon kang kagurangnan, tanganing may andam niya an sa iyang mga disipulos. Arog man kan pagmati kan mga disipulos o apostoles, si Pedro, si Santiago, asin Juan, kana eksperyensya ning dining transfigurasyon, kaibahanan sa tuyang kagurangnan. Arog man sa inda, kadakla beses, let us be honest, sa buhay ta, there are moments when we wish everything could just stay perfect. Diba? No worries, no problems, no pain. Daing problema. Daing stress. Kaya, mismong si Pedro, nagsabi sa kagurangnan kang, na-experience niya itong transfigurasyon, pwedeng digdi na sa nakita kagurangnan. Sabi niya sa satuyang kagurangnan, Lord, it is good that we are here. Let us build 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah. Siguro sa lingwahe ngunyan, masabi kita, Lord, can we just stay here? Pwede po kagurangnan nadigdi na sa nakita. Daing problema, daing stress, daing responsibilidad. Ibagan gusto kan tawo, narumduman ko sa istorya kan sarong maestra, tigharapot niya sa iyang mga grade 6 pupils, kung ano ang sa indang pangarap sa buhay. Saro-saro da po nagsimbag sa mga aki. Sabi ni Juan, ako po ngaya gusto kong maging abogado. Natauhan ta gusto mo maging abogado kasi gusto ko pong makatulong sa kapwa. Sabi kan maestra, very good. Susaro naman na estudyante, anong pangaran kay ito? Carlo gayod. Yan. Sabi niya, ika Carlo, anong gusto mo magi paglaki mo? Gusto ko po, madam, maging engineer. Nata gusto mo maging engineer? Para po makatulong sa kapwa. Susaro, gusto man maging padi. Para makatulong sa kapwa. Pag-abot po kay Pedro,
hinapot si Pedro, ikaw, Pedro, anong gusto mo magipaglaki mo? Gusto ko po, Madam, maging kapwa para hayahay. O gabos na sa nangayasinda, gustong mag-engineer, magpadi, mag-abogado, tanganing makatabang sa kapwa. Sisay ngaya ang tatabangan ninda, di ako na lang, gusto ko po maging kapwa para hayahay. Iyan ang gusto ta sa buhay ta, di ba? Tranquilo, perfect life. No stress, no problems, no pains, no concerns or issues sa buhay. But let us remember, sa eksena po kaining Ebanghelyo, after the transfiguration experience, they have to go down of that mountain to serve, to minister, to preach to people. Same thing is applicable sa buhay ta po. Duman ang punto na kung sa ininahagad po sa tuya, nakita maging totoo mananggad na kapwa. Bako sa nang maging kapwa, tanganing mag-ako, nintabang, kundi nakita mismo maging kapwa na nagtatabang sa iba. So namumutan ko mga tugang, duwang punto nin paghurup-hurup ang gusto ko po na mahiling kadigdi sa Ebanghelyo. Number 1, dahil pong transfigurasyon o gloria na mamamatean kita sa buhay kung dahil kita mag-agi nin Kalbaryo. Yan ang tigsasabi sa tuya ngunyan kan sa tong kagurangan. Sabi nga ni kaya, no pain, no glory. Gusto mo nin triumph, success sa buhay, you have to go through a lot of hurdles, a lot of difficulties, pain, sorrows, grief sa satuya po buhay. Si Kristo, ipinahayag sa inda an sa iyang kamurawayan, bako tanganing mag-iwas siya sa iyang nag-aadang-adang na pagsakit, kundi tanganing sa pagpahiling niya kan sa iyang kamurawayan o gloria sa iyang mga apostoles, maiandam niya sinda sa pag-atubang kan parehas asin siring man na pagsakit. Ipinahiling niya sa indaan ilaw, tanganing, dahil sinda mawa ranin paglaom, in case na mag-agi sindanin, kadikluman. He showed them the light so that they would not lose hope when darkness comes. In other words, glory follows sacrifice. Pagkatapos kan sakripisyo, yaon an kamurawayan. Mga praktikal na aplikasyon sa buhay, ang saro bagang magurang po, padagos na naghihingawa para sa iyang pamilya. A parent works long hours. Siyempre napapagalman, kadakol na mga pleasure or comfort sa buhay, tig sa sakripisyo, para lang sa indang mga aki, sa future kan sa indang mga aki. But sa tahaw kan gabos na iyan, ang kaugmahan na mamatayan ninda after na makatapos ang sa indang aki. Kaso hapon na witness ko po ini, hinagad sa kuya magmisa po sa sarong testimonial dinner kang mga newly passed lawyers kang DU. Nahiling ko sa kaugmahan kan mga magurang, garinawara sugabos na pagal, kang nahiling nila ang sa indang aki, igwanang bago kan pangaran ninda may atitiway period. O, mga abogado na. You will see how happy they are. Dahil na naisip so, sa inagpaparadisponer ni kwarta. Pang tuition kan aki. Siguro dahil na nagtutururog sumagurang, sa kaiisip kan sa indang aki. But then, pagkatapos kay ito gabos, namati ninda ang dakulang kaugmahan. Siring man sa sarong estudyante na dakulo na oras na dahil na nagtuturog, they would spend sleepless nights. So, grabing pressure. Yan. So, sa mga college of law, may mga professor patidig di sa college of law. So, gari baga pag
recitation, garisinda na sa cross-examination. Di ba? So, nagsasakit. But they trust that the struggle has meaning. Someday, somehow, from recitation, they will experience recognition. So, di ba? So, magayon sarong nagihelang na minsan, pagmati niya, dahil ng kabulungan sa iyang helang. Pero despite that, they continue to pray, believing that God is still at work. In other words, pag ang buhay da when life feels heavy, it does not mean that God is absent. Dahil nangangahulugan na dahil ang mahal na Diyos. Perhaps it may mean that God is shaping you for something greater. Kaya ining mga pagbalo, dahil ta po inipaghilingon na hadlang. Instead, gibuhon ta po sindang hagdan sa satuya pong buhay. Second lesson na gusto ko pong mahiling digdi. Sa buhay, minsan tigtutugutan kan mahal na Diyos na sumakat kita sa bulod nin mga pagbalo. Tanganing, pagbaba ta, when we come down, we become better persons. God would sometimes allow us to come up a mountain of trials for us to have a better view of things. So that when we come down, we come down better you or better persons. I'll give you one. Aram po nindo yan na Linyon Hill. And yaong kita digdi situated sa Legazpi City. Inda ko lang, if allowed, magsakat kan banggi sa Linyon Hill, you will appreciate the city of Legazpi. Maliwanagon, magayunon. But while here, sa baba, di mo ma-appreciate ang Legazpi. Maribukon, pollution. May mga open pipe. Nata daw, sabi bawal po yan, pero maribukon. Video 5 hanggang alauna. Pollution sa, lalo na kung harani sa imo ang MRF, harani sa simbahan, bako, kaloy, harani ang basurahan, pagluwas nindo dyan, yaon lang ang basurahan. Teko aram tumata ta, tigtugutan iyan kan syudad. This is a public place for worship. Ang pagluwas nindo dyan, mapaparong nindo. Dakulo na kino, dakulo na mabataon, lalo na pag naghahakot na po ang basura. Dahil mo ma-appreciate ang Legazpi, congested ng maray. Traffic, pollution. Pero pag duminuman ka po, mahiling mo magayunon po ang Legazpi. Sometimes sa buhay, maski baga po sa harong, o sa negosyo, sa harong, nadadangog mo permiso ribok ni misis mo. Lakaw-lakawi. Ang padi gabus na sa natrabaho, pagkatapos kan misa, mapabless, may sunod ka na naman na misa, alas 8, pagkatapos naman kayan, madurulok sa imo, may mapaulyo, may sunod ka na naman na misa. Kaya siguro igwa man na day off ang padi. May pahingalo man. Gabus baga po kita. Kaya puhan mang magpahingalo. Maski sa negosyo, di ba? Minsan, stressful ng marhay. And it is then, kung nakakasakat ka, nakakapahingalo ka, it is then na mas na-appreciate mo ang buhay mo. Kung nawara ka baga minsan, mas na-appreciate ka kang tao. Pero kung yaong ka sa napirmi, they ignore your presence. Kaya baga kaming mga padi, habang yaong ka dyan, tigpapararelibak, pag mahali ka na, Father, nato kaya mahali ka na. Sagin-sagin man, bago ugmahon. But what my point is this. Sometimes God, or we should go out that high mountain of transfiguration. We experience all these things so that when we come down better persons. So ining mountain experience, kan mga apostoles was not meant to be permanent. It was meant to change how
the disciples lived when they returned to ordinary life. Tanganing pagbalik ninda, mas magigisindang mahigos, mas magigisindang marahay. Sabi nga ni Kayan, prayer is meant to improve our actions, not just our emotions. Kaya, pagkatapos magpangadji, dapat we become more patient with others. O, pagkatapos mong magkomunyon at tiyan, dapat nahali naman itong sa imong mga grudges sa imong kapwa. Nakakanood kang luway-luway magpatawad. Pagkatapos mong magsimba, you speak kindly instead of using hurtful words. Ang problema, pagkatapos magsimba, sabi ko nga ni, hindi pa dyan nakakaluwas, nagpuuna naman pagmuda, nagpuuna naman paglibak, ang tiglilibak pati supadi, halawigon ngaya sa sermon ni Father. Lalo na pag-uli po sa harong. Dapat mahiling na kita talaga hali sa simbahan. Nakaibahanan sa tuyang kagurangnan. Sabi nga ni po kayan, faith is not proven by how loud we sing in church. Dawa perapang novena gibuhon tadigdi, perapang kanta ang kantahon tadigdi. Ang mas importante po, ang pagtubod na ini mahiling, pagluwas ta digdi sa laog kan simbahan. Namumutan ko mga tugang ang transfigurasyon, nagpapagirumdum po sa tuya that there is light beyond every struggle. Dakulon ka man na pagbalo, igwang kamurawayan o gloria na naghahalat sa imo. Sabi ko nga ni kaya, there is a light at the end of every tunnel. Yan. When we climb the mountain with Jesus through prayer, dapat po, we must come down more loving, more humble, more willing to serve others, and more willing to carry our crosses with hope. Amen? Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kita. Sa tuyang niya na ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako Sa Diyos amang amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kam panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, Humililig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pano nin pagsarig, mamibig kita sa Diyos, na nanuga sa to kan buhay nin kamurawayan sa ladawan kan sa iyang aki. Sabihon ta po, sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, ang mga obispo kang simbahan, makusog ang buot na magiya sa banwaan sa saindang paghulit, dapit sa nagdadangadang nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tawong masigasig na naghahanap kang katotohan, magiyahan ni Kristo, ang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghimate kita sa tingog ni Kristo, kung inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton, asin mapinatawad sa mga naging dahilan kan sa tong mga kakulugan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makagamiaw, kung gurano kahalaga sa mata kan Diyos,
an sa indang mga pagsakit, kun inaayon sa mga pagsakit ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kapahingaloan asin liwanag na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, paliwanagi kami sa samong kadikluman. Pahilingan sa mo andalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Dahi manlugod kami magsayuma sa pagpasan kan krus na minaabot sa mo sa manlain-lain na paagi. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, bilog na banal na Kagurang na simbahan. namimibi kami na ining sakripisyo, maglinig kan sa muyang mga kasalan, asin sa pagselebrar kan piyesta Pascual, magpabanal kan hawak, asin kalag kan sa imong mga paratubod. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpahiling siya sa inda sa badal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing pati sa mga pagsaksikan tugon asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makamtan ang kamurawayan, nin pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga virtudes, sa kalangitan, padagos kaming nagsaselebrar sa imo sa daga, kan sa imong kadakulaan, deng untok na nagrurukyaw. Diyos din mga Ang langit asin dagat, manungkit sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. at minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat,
binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos sa sin magkakan kaidi, taidian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos sa sin mag-inom kay ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya Ang pagkabuhay buliwan, ipinapahaya sa kota ikaw magdadong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kaguragnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man ginumduma, sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Yan, mamibi po kita kan bangat kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangan. Ama niya mo na yaon sa langit, papadalon ang ngalan mo, magdatumang kaharian mo,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imong kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga karapanahon na. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po mo niya nahihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Adios Dei, itulis pecata mundi, kaheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang, dan mga kasalan kang ginawan. Miserere nobis, Agnus Dei, itulis pecata mundi. Tawi kami. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumay. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Asin
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso minamaging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamipi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga mamurawayo na misteryo, naghihingowa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya padigdi sa daga. Kami tinugutan mo dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit noon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,127 pesos and 55 centavos. Naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,891 pesos and 10 centavos. Second collection, nag-abot man po sa 9,880 pesos and 15 centavos. Para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Siring man sa Marso 2 sagkod 4, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaraning kalag na buot niya to giromdomon. Ang katiwala 1008, magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veretas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka na sabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man, anak kolekta niya to para sa bulan nin Pebrero hali sa tada canisters, igwang total na 11,196 pesos and 75 centavos. So mga nagbalik na kan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Marso. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Si Reverend John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Paris, Piuduran Albay, uordinahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Christmas sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 4,000 pesos, 1,700 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500 pesos, asin 100 pesos. Haliman ki SAB, 5,000 pesos. Ki Marino Family, 900 pesos. Ki Sylvia Rico, 500 pesos. Marbida, 500 pesos. Naira Family, 400 pesos. Asin Devotee, 200 pesos.
Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indogabos, sa mga naglingkod sa tuyang altar, sa mga nagtatabang sa tuya dyan sa luwas, sa pag-manage kang traffic. Salamat po sa Indo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Daing sisay manan na buhay para sa sarili lamang. Daing sisay manan na gagadan para sa sarili lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambang saro. Kita gabos tiniripo ni Diyos sa pagkambuo. Kita gabos tiniripo ni Diyos sa pagkambuo. Thank you po and good morning. Good morning to Father.